Hello guys, welcome back to my channel. Kali ini gue bakal unboxing lagi. So, ini shirt and chinos pants dari Guten INC. Guten INC. Dari dulu sih pengen banget Guten INC karena salah satu merek lokal yang kayaknya oke gitu dari segi pemasaran, packaging, tampilan IG, mulainya. Ini dia, dikasih tas, goodie bag, Guten INC, Acquist Everyday Wear, reviews this, beli dua. Satu kemeja hitam, aku dapat stiker juga. Ini 316.000, terus 350.000 adalah chinos. Kita buka chinos dulu. Oh my god, kok chinosnya bahannya stretch gila. Suka banget sih, suka terus ini dia gede nggak sih? Oke. Guten INC. Oke. Lagi diskon di Shopee, cuman kerahnya tuh gue suka nih kayak gini. Bahannya tebal, dan ini kayaknya bahannya apa sih? Nggak ada. Coba di sini. Nah, Guten INC, keep away from. Nggak ada juga. Nggak tahu ya, pokoknya tebal tapi menerawang gitu. Oh ini deh kayaknya, apa sih bahannya tuh? Lupa dah. Linen, nggak tahu. Kalau chinosnya tuh kayak celana bahan, cuma lebih bagus sih. Guten INC. Oke, sekian dulu video kali ini. Thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. And see you on my next video.